My people, make I tell una, for those of una wey think say this Jeremiah mind rest for this case, anybody wey follow advise this Jeremiah, e no go better for the person. Now, as we dey talk now, VDM dey live now. They say Jeremiah Olofofo dey live, dey watch VDM. Im mind rest, na im dey follow VDM up and down. This na monitoring lizard, abi monitoring winch, abi how they dey take dey call am be this one now. E dey monitor the guy movement everywhere now. E remain small now to go stand for VDM gate. Wahala wey you no go fit continue, you dey start. They never talk, you don sue person. You never sue person, put am 1 billion. Wetin happen? Na so your mouth wide reach. VDM don talk say even if you wan sue am, you no even talk say you dey sue am 300,000 or 400,000 naira wey you go fit raise. You go carry am go put 1 billion. Now, you wey you sue person now, na you dey monitor am up and down now. VDM mind rest. E dey do show live now. You dey monitor am. I dey very sure say even if VDM dey there for 3, 4, 5 hours for this live show, you go wait there dey watch am. Wan hear wetin he go talk, so I go fit say wetin you go talk. VDM don get everything wey he wan get against you. Anyway, those lawyers, they say make dem no advise you. Make dem leave you, make you come court. If no be so, I for give you small advice now. I bin don give you advice for the other of my videos. I bin get another one I wan give you again o, but being say the lawyers, they say make dem no advise you again, make you carry yourself come court. Now I go hold that advice now, I no go give am to you. You dey hear me so? Jeremiah, this wey you dey do, e no good. E no go pay you. E no pay you. E no pay your ministry. E no even pay those wey dey earn from you. Because na the same people now wey dey earn from you sef, you no go know say they get bad mind for you. All the information wey VDM get now wey wan use against you now, na the same from your people. If you no know, make you know now. You just dey say you dey sue people. Man of God no go sue person like that. Person wey be really man of God, wey God call. You no go just say any small thing wey somebody just talk now, you carry the person go court. You dey say you even use your brain sef say, okay o, VDM, you, this wey you talk, come to my church or come make we rub minds. Or na in a way behind closed doors end the matter. As a wise guy wey know wetin you dey do, say im hand no too balance like that. Now the next thing you do, gbua, na to go court. Na im be your own. To go court, na im just be your own. You just go court at once. Anyway, court don open. E open for everybody. E open to everybody. Anybody can go court. But for your information, make I tell you if you never know. As you dey go court on Tuesday, ready to perform miracle. Because all the abuke dem, all the aro dem, all the people wey no dey see, the blind, wey wan get their sight, they dey come court that day o. They dey come, they wan see o. And all the poor people wey no get money, they wan come that day. That miracle wey go make them whole, turn from poor to rich, they dey come that day. So make you ready. I just dey give you, I dey give you levels, make you know. Make you no be like say we carry you blind. I dey tell you now, make you hear am. So if you dey go, get all your miracle things together. All that water dem, everything wey you sell, bring them come, come sell. You go see many people buy am that day. In short, that na that day go be your highest sell of this product wey you bring come outside. As soon as you just take and work for one person, you just work like this. Bam, it's confirmed. Forget. Forget. That company wey dey supply you water, that you go tell them, just get them ready. All the tankers, get them ready, make them come court that day because people go buy am plenty. If that thing just dey work. God, they dey come o, they ready. They dey even dey call theirself now, but you never hear. On the 12th now, they go get our healing o. Make they go Abuja. Some wey dey road now, night bus, first bus, front seat. They dey come Abuja that day. Make you ready o. Because na wetin you talk, according to your words. And some people dey talk now say because VDM, he na carnal-minded person, or he no dey in the spirit. That's why you use am for those people you no work. You now, wey be the spiritual person, wey no dey carnal-minded, you go apply am that day, make sure say e work. I just say make I just hint you. Na you dey follow VDM up and down. Na him dey live show now, you dey watch am. You see, to start trouble wey you no fit finish, you know say e no good. You see everybody wey you go start problem with, na VDM. Person wey be say you ready to sleep, you know, you ready to do night vigil for your matter. Now you go dey start problem with. Dem no advise you well o. I don tell you, after this case, sack all those people wey dey around you. Dem no like you. In fact, maybe dem even dey find your downfall sef wey you no know. Just get ready. After I watch this show finish, you sef gather your evidence down. Anything wey him talk, gather am down. Carry am go court on Tuesday, abi on Monday. Until Monday na 12th. So you go go defend yourself. Tell your lawyers make dem get ready. Make dem get ready o. Now you dey pay lawyer. Now VDM now, lawyers dem dey put themselves free for am. Dem dey volunteer for free. But you dey pay lawyer, make you know how e take hard you reach. I just tell you. I no dey threaten you, me just tell you. So I take God beg you. Get ready. People dey come get their healing on Monday. Be ready, guys. Those wey no dey for whenever wey no dey on live with VDM, una go. Jeremiah Olofofo dey there dey watch am. He dey listen to VDM. You never see anything. Wahala, eh? Wahala be like Jeremiah Olofofo.